mabilangan mga taong nangagdalaw na taga Jerusaleman pinagrarangan na tunay. Anak mo mundong magtugang. Dahil masalang totoo mabubuhay ang tugang mo. Ang simbag ni Marteyo kung matapos ng mundo. Napagukuman ng tao. Aso ini masabi na tulos naglakaw si Marta. Nagdagos ki Magdalena ang maestro ngaya uya. Tugang ko inapot ka. Si pinagapot na ni Sos kakurang nanta. Ini ang sinabi niya ay dapit lugan ngaya. Sayang bangkay baga.
tinaram ni Marta o kagurangnan mi ngaya. Ngunyan apat na aldaw na totong lima salapat. Nan bangkay ay lapa na. Amaku ngayang mahal Diyos na dinga langkaw. Salamat nindayng bilang ako si mong tabangan. Kaning agad kunyan. Manasong ani mabuhay sila sarong namumutan. Ulay ni Jesus naman sa ilo ngayang kubaran. Ang gapo sa kamot bitisman. Sarong pagkabuhay, sinabing nagulit duman. Sa Marsilya na banuan, 70 taong bilang. Edad pa, dangan nagadang. Ibong milagro, kan mau gayo na birbo.
Sa konsilyo ni Caiphas duman sinda nagpahayag. Ang Pharisees, Escribas naman nindang huntas. Ipagadan ang Mesiyas. Itong pagtatago niya, bakong takot, handal, baga. Kundi bilang lingalinga, hulinganing harayup pa. An daw niyang talaga. Pagtubos niya sa tao. Taraday pinalao katong banwan si Jesus. Nin mga Samaritano sa sinda mga nanggut. Sa mga ulit nin Dios. Pagkahiling kay niyo, liwanag sin Santiago. Danggot sindang totoo, tulos nagsabi kay Kristo. Ang ulay Aming paguranan, kumbaga, simong kabutan. Sinda pamiligan kalayo sa kalangitan. Galawot ining Danganing magpakaisiyan mga taong makuri. Kansi mong pagkaapian simbag ni Jesus Hari. Ang sinabi iyo ini. Ang diurog panatawan, buhayan mga
Kaso si Jesus makita inulitan nga niya. Si Sakiyong sinabi na nagsulsol siyang maugma. Sa sala nagtalikod pa. Maninimbir mo na pabitan niyang tutuhan. Kinumbida naman ito ning sarong banal na tao. Ngaran Simon Parisio. Sa nagkulang kaugmahan ni Simon na tawong banal. Jesus nakagurang nanay na napag-umapaumay. Nagkasaligan kahilangan. Sinandam na dumanan sa indang hahapunan. Asim tulos nagpanukaw sa good Jesus na mahal. Nagpanhapon si Kaaram-aram kinuha ni Maria Magdalena. Ang lalangan niyang daraning sinardong may halaga. Pinasa tulos man sana. Anya tulos sa payawitis ni Jesus. Diretso pagkatapos anda pa naman ginusgos. Pinahiranin siguhog. Ginangani na bugi ang buot ni Judas ngani. Kanugon sa salapi sa puong sa di ugali. Pinaglubuhan Nang sayang sinabi kung pinabakal ini. Labing ray na masabi kung ilini mo sa bubli. Nadae sinayang igdi. sa Jesus may siyang kiudas nakaisipan. Kaya tulos na nagtarang kaya sa kong namumutan. Lalang nindo kalapasan. Kamuday makulang, pobring sukat libusan. Ngunyan sa kong Hawak ng mahal na aldaw. kita magka. Ang hirak ni Magdalena baga sarong dispedida. Sa kupagrumdum niya kaya mga pag-iba. Dahil magdibak siya. Paghalik sa Betanya.
takaiba niyang gabos na ang mga apostol niya. Mga sa likwas ilang rayo kang lalakawan. Jerusalem na ban mo ang digdi si Jesus na mahal. Duwa niyang kadisipulo na pinagbutan totoo. Si Juan na sin Santiago magtugang ani inyo. Naki ni Sibidio. May paduman sa puro kaining banwaan. Kamuduan ay madadatan na humintang nagagadan. Anong kun kaibahan? Olas managlakaw sindang pinagutan na duwa. Dumanan inta nakita nagagapda na huminta. Katain ang humentilya. Naniubaran ang kagrugaring nagkarang. Ang Santiago ginulay kami ngaya sugo lamang. Aling maestro katurangan. Kaya pinabuhan ni Jesus itong huminta. Takong siya malawak na sa Jerusalem natasadya. Iyong kabayuhan. Inyang salming na malinaw na sukat panganinuhan. Kan mga akina adan na sukat pagtubuan. Sa gibong kapalangkawan. Ora gurut kasang gaya sadyang hamon tinsang paga. Kininganing limang letra nalalain sa silaba. Ulit Jesus na
Sinabi nga ni tinudanin bilog na kapag sikan sakod nin pagpadusahan sa kisay manamagsuway kang sayang kasubuan Propetang si Mikias yung nagsabi nagsulat. Sa bilin mamundag iyong totoong Mesiyas. Ipangangaki may sarong propeta naman si Sayas ang nagtaran na may sarong biri naman siya nga ni mangingidam mga akin saruman
Inilubong ng totoo ang bangkay ni Jesu Kristo. Sa takot nin malulubunan sa iyang sepulkro. Babantayan ng soldado. Buhay kung maayaw tulong aldan. Pagluwas sa linugan mas pasubasog na anan. Soldados na nagbabantay. Nuestra Jesucristi, segundo Matiyong Domingo, diramos sa nakapantas propetas, madudunong nagabos. Nangagtaram nga ni Sindayon ko, nagsangkay na. Si Jesus kay kong huminta. Asulani haranina sa Jerusalem na tata. Mas nga ni siya nangapayo naman na. Luwan ka tong huminta. Ini nga ning umintin yan o bonin si huminta. O bonday matagal pa inot kinabayuan na. Ni Sos itong ina.